kepathedap. Labangso hormone abiji kipi ke, labangso injection kipi ke kepathedap aphan. Lapen a-an along seta latum ke lapuson kepathedap a-an si kipipon. Laso an kipi ke thedap piklo longhong atum. Ko-anlo ningkan isi along la-an a-quintal kele nangji longhong ta latum chiklo jon thom jon phli, chiklo jon pho jon therok pen sitame a-quintal a-quintal pale-i thek. La Karbi Anglong arlo ahavar tin mate arong tin sitame labangso longhong avur kekhai pik ajok penang an ilitum ke loss mate ilitum kanhok dopik anlo. Lasi labangso alonghong avur hako pen ta do kedo, hako pen ta longhong avur do, akrem do. Sitame non litchet kopi pulo, komat atumlo kechokche ke, komat kechokche ajoksi labangso avur kelit arelo. Labangso aputhak pini chethan damlonang, komatsi kechokche ma, kopi apot ma, konatsi kedoidai kedo ma, la kecheng pen kejut chethan damlonang. Chethan damlote chinipo, lasi chethan damde aphrang kardom, kadokave neli lam arjan kelangver bangphu bangphi atum ta an aphan sitame, nanglitum jongsi neli channel akimi lang pulo tangte subscribe iktha, lapen labangso lam arjan kelang ning sam pulo tangte like pi iktha, lapen comment along nanglitum sitame nangthandun ikvek tha. Nanglitum nat ahavar mate nanglitum arong lapuson longhong avur pen nangthi pi-et, nangpanahok pi-et lapuson do ma ave ma. Nelitum havar ajo thu ke, nelitum arong thu ke, neli hem amat ta lo. Longhong ke pangrengre kali, pangreng piklo, longhong aso ahut anam sopik an, suri pho pho ejon alongsi kedam nang. Labangso suri pho namdet pen sitame ilitum, komane atum ke adam asar aphan, komane atum ke beha bepar aphan, mo chojor longji mene, chopalar longji mene pu, komane atum ke mo ningkreng nanglelo pulo tangte arnam kethe aphan kethok kejir-i aphan pu. Nelitum ke kepangrengre kali, pangreng piklo, aningkanvang ta pangrenglo, arnam kethe aphan kapanongpi. Choneng a-October ta bahari quintal isi ta soselo, hala ta ningkreng lele angko si thilotlo. Ako non ta lapuson thakthak pining thot ta neli hem ta de edung erai, nelitum ahemso ahempi anta lapusonsi nangthi pi-et titi. Kopi apotlo, komatlo kechokche pu, kechengsi kechokche kedo ke ilitum, ilitum amat ta lo. Ilitum kechokche ke kopilo, la hithi ajo tha ok kejor do, longhong ok kejor do, hong pen supply kevan, konana ne bang adim pen supply kevan, halahai alonghong ke haladak ke ilitum son henru phek-e horsera kepi alonghong kali, bang medicine, hala hormone abiji, hormone la kepathedap. Labangso hormone abiji kipi ke, labangso injection kipi ke kepathedap aphan. Lapen a-an along seta latum ke lapuson kepathedap a-an si kipipon. Laso an kipi ke thedap piklo longhong atum. Ko-anlo ningkan isi along la-an a-quintal kele nangji longhong ta latum chiklo jon thom jon phli, chiklo jon pho jon therok pen sitame a-quintal a-quintal pale-i thek. Lapuson adawai, lapuson a-an, lapuson abiji si kipi. Labangso longhong si nangke-supply plai. Konana adim pen lone ilitum Karbi Anglong arlo sitame nang-supply po ke okjor po hithi ajo. Labangso longhong a-okjor po, ilitum rong atok ano kedo atum pu, nana ahok atum pu noi vanpo. Vanpo, dada ilitum chotunpo, chodangpo, laso kecho apot. Ilitum hong kevar doji, kikip doji alang, lapen ahut pen ke methang hem alonghong aphan ta pipondet lasonpo. Lapen long ke hem alonghong sitame ke marju-ipo. Keso long-ipo, lapen singke ehem alonghong thilotpo, ehem alonghong pen hadak ponpo, ehem alonghong ok hadak ponpo, hadak pen hadak ponpo, hadak pen hadak vanpo, hithi ajo sita jordampo, halatum ta nam ponpo, halatum ta ponpo, lapuson kepon kepon pen long ke pirthe pen ke hirik proklo non ke. Amei ilitum lapen ta isi kanahok ke-i pik anlo. Beha bepar aphan chojor cholang aphan pusitame chojor longle cholang longle angko pen thi-etpo. Lapen arnam aphan kepanongpi puta ningkreng nanglele angko pen po thilotpo. Thok-i longle, jir-i longle. Adam asar aphan pusitame panong pamepo. Lata ha adam asar nanglele angko pen thipilotpo. Komatsi rong atok ano medicine hai ta kepilo, nelitum kepipik anlo, halaso ahut arnam kethe longhong kebi kepanongpi. Veterinary doctor aphan hangsi nelitum ke saline ta kepilo, saline lok ta bong ko-an ne, pum ko-an ne pilo, biji injection kepi thik hisap sen elo. Dawai kepi, ana kepi ta pareng un-e, gos chonghoi si pareng un-edetlo. Hako ko ke veterinary doctor ave pulo, ajat ave pulo, sitame non ke veterinary doctor ta dolo, ajat ta dolo. Sitame labangso avur pen choi si pajok un-edetlo, kopi pusi pajok un-edetlo. Labang ta chini ingtung do. Nanglitum sitame comment along nangthandun iktha, nanglitum nat lapuson veterinary doctor atum along pen medicine dawai kipi pen pajokpon un ma, lapen nanglitum anat kopine kopine avarsai pen kapajok-i ason atum ma do pulo tangte comment along nangthandun iktha, kaprek kaprek abangphu bangphi atum theklonglo pulo tangte akerap long-iji. Labangso akesung pen jok-iji. Chopangreng nak nak dopik anlo ilitum along. Pu amatsi aning oidui railo. Lahai ta ili ke kedukdet arat atum ke choklempon nangkok, chodampon nangkok. Lapen akenangsot nai ke ili ke, ili aron barim atum ke arnam kethe aphan ta ili ke panong pi nangkok. Lasi un-edetlo non abang ke. Si pini lamarjan ke neli ladak siri bik chekpo. Kadokave ta dome thakme, puthot lamarjan along le chetongthulonang. Kardom.